une lumière vivre là-haut dehors, comme un espoir un peu banal. La rosée chante un refrain d'or sur un tempo à rien tribal. Tout à côté doucement tu dors, je t'observe dans le silence. Un frisson me secoue encore comme une fée qui danse, qui danse. Et je voudrais marier la pluie, tomber en riant dans ton lit, courir sur les étoiles, hisser les voiles jusqu'à la fin des océans, aimer la pluie infiniment. Je fais le décompte près de ton corps, 2000 secondes avant l'aurore. Je peux quand même pas arrêter le temps, autant de pouvoir qu'une plume